Mads Peter Grønvold timimini ippigisaqalersimavoq. Aattalimmimmi anartalersimavoq. Juunillu qaammataani 2012-imi nakorsiarpoq. Taamanikkullu nakorsat misissoraminga paasisimavaa erlukkunaasoqarsimasunga. Taamanilu nakorsooqarpoq suliariteqqaarlunga iluarsissasoq. Tassa naatsorsuutigivara suliaritittussatut allassimassagaanga. Erlukkut naasoornerpiartumik peerneqarnissaa nakorsap innersuussutigisimavaa. Mads Peter Grønvoldili tusagaqaqqinngilaq. Taamaammallu qaammatit 22 ingerlanerani qaqugu erlukkut suliaritinnissaq pillugu ilungersorluni napparsimavimmut arlaleriarluni paasiniaasarsimavoq. Tassa taamanili suliaritinnissara utaqqerujoorsimavaa. Aqqutaalu takisimaqaaq. Qaammatit 22 utaqqisimavunga suliaritinnissannut. Utaqqinerli kingunerluuteqarpoq. Utaqqinermini erlukkut naasoorneq kræftinngussimavoq. Isumaqarpunga taamanikkulli piaartumik suliaritissimasuuguma kræftilersimassanngikkaluarlunga. Kræftimillu nappaateqalernera namminerminut ilaqutaanullu misigissutsikkut sakkortuvoq. Pikkunarsimasorujussuuvoq. Ingammik nuliannut paninnullu. Neriuffik tassa nappaammik kræftimik akiuiniaqatigiiffik kræftimik nappaateqartullu qanimut attaveqaqatigiittarput. Ajornartorsiullu taanna ilisimaarilluarpaat. Tassa taanna aamma arlalitsuut tusartarnikuuarput unalu nassuiaassutigineqartartoq tusartarlutigu aamma peqqinnissaqarfimmi sulisut allaffissortut aammalu nakorsat tikittartut allanngorarnerujussuanik isa kingunerinik taamatut sullinneqartut ilaatigut sullinniarneqarnerit kipusoorsinnaasartut. Taanna aatsaat tusalinngilarput. Ajoraluartumik kingusinaarlutik paasineqartartut peqqinnissaqarfimmut sullarluni pissutigalugu arlaqartut inuit annaasarnerit taanna mamiagisorujussuugakku. Taannalu ajornartorsiut aamma Mads Peter Grønvoldip ilisaraa sulisummi nikeraarnerujussui malugisimavai. Danmarkimili uninnganermini kræftimik nappaatillit arlaqartut oqaloqatigisarsimavai. Peqqinnissaqarfimmilu ajornartorsiut kisimi aqqusaarsimanagu aamma paasivaa. Aajuna anartarfiga soorlu malunnarsinnaasoq. Nakorsat allanngornerujussuat allaffissornikkullu pitsaanngitsumik sullissineq aaqqinneqartariaqartoq Mads Peter Grønvoldip oqaatigaa. Isumaqarpunga inuit tamarmik assigiimmik nalingimmillu sullinneqartariaqalersut. Piaarnerusumillu aamma sullissineq ataavarnerusoq aaqqinneqartariaqalersoq.